Kevangji 2024 aningkan kechengsi mate Arkoi niphai 1 arni sengkan kimi kedeng ning karong kachepi detpi adang along kedo arat atum sitame kekan kelun mate lotun aningve kepaman pensi sengkan kimi kedengpon asai klempon rinti. Lasonsi Sarbura Ingti arong arat atum sitame 2024 asengkan aphan ning karong pen kedeng angthek kevangji Arkoi niphai 1 aningve lotun amalin paman ponpo. Bangso alotun aningve mesen pen kepachun ponji aphan pura Sarbura Ingti arong arat atum dode sangse pen kachesik kachedang asai dengbomlo pusi meiphu Samuel Ingti pen pachini pon. Bangso lun kan amalin mate lotun ajo kebi ponji along alohi aman apeng pen Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong alunsepi Akangsha Enghipi sitame chetongdunji. Lapen bangso lun kan amalin mate lotun ajo along kachepate ponji lake lun kelun lapen kekan lapen anparta fashion show sitame pado ponji puta pachini ponthu. Bangso lun kan ajo ahut madu akorte ingjir sitame kachepatedun ikji abangphu do pulote kachesik pameji aphan choningri pado pon. Lapen bangso lun kan amalin mate lotun ajo kebi along kadokave arat atum ta vang pen alir acham nangkepidunji aphan ta choningri pado pon. Nelitum lapuson lo kedamtang 2018 aningkan pen nelitum la Sarbura Ingti arong Uhi Kimi Youth pu nelitum 2008 aningkan pen senglo, bonta laso aningkan pen nelitum chingvai chingsaisi, youth men chingvaisi, nelitum ta lason a dance competition, fashion show, lapen singing competition, lahai chobi pon nang pu nelitum chingvai ponsi, nelitum Sarbura Ingti arong youth atum chingvai ponsi pathik pon. Lapen pining an ke abangke ningkan throk an plenglo. Pining an abangke kedamtang 2018 pen cheng ponsi non an, 2018 an, 2023 an ke, 23 mane non 24, 1 January aningve abangsi nelitum padi ponpo lapen ke nelitum ningkan throk kechoklo. Birta pen nelitum aphan chopha pon ke labangso arni 1 tarik 2024 ajo along baji 6 pen nelitum lapusonsi dance competition doponji, lapen singing competition doponji, lapen fashion show doponji. Lasi nangli komat jongsi nangtum jongsi kachepatedunji ninghang, lapen nanglitum tame kacharli ponji ninghang pulote nelitum Sarbura Ingti arong along nelitum labangso award sai doponji, lasi nelitum tame chetongdun ik tha. News report, Karbi Anglong Live.